presentarlo, un alumno que compartimos, escucha chistoso, ¿verdad? Un alumno que compartimos Isma y yo. De verdad es un placer poderlo invitar a que comparta con nosotros toda la información ya y experiencia que tiene. Él igualmente es un tesista, está en el proceso de titulación, pero quiero decirles que tiene una amplia experiencia. Actualmente es cotitular del Centro de Atención Médica Veterinaria en Animales Domésticos y Silvestres, que se llama CANVATS. Él también está laborando como médico veterinario en Reino Animal. Tiene estancias de movilidad internacional. Ha estado en Argentina, en la Universidad de Tucumán. Estuvo presente ahí durante 6 meses. Y obviamente, como todos ustedes están haciendo en este momento y que es una importante parte, es que ha tomado, igual que ustedes, varios cursos o diplomados en el área de fauna silvestre, de rehabilitación y también en el área de bienestar animal. Entonces, para mí de verdad es un placer que pueda compartir la experiencia que tiene. El día de hoy nos va a presentar las bases farmacológicas para la contención química de animales silvestres bajo el cuidado humano. Bien, entonces, pues les digo, no me queda más que dejarle ahora el micrófono al doctor. Doctor, bueno, estamos aquí también al pendiente del chat por si tienen alguna duda y pues te dejo para que inicies tu ponencia. Un gusto y de verdad muchas gracias por asistir con nosotros. Hola, hola doctora. Hola a todos. Muchas gracias. Sí se ve mi presentación, sí me escucho bien. Sí, se ve bien tu presentación y te escuchas perfectamente. Bienvenido, Vale. gracias. Hola. Bueno, pues muchas gracias por la presentación, muchas gracias por invitarme y pues, por poderles presentar esto a ustedes. Pero bueno, yo les voy mi tema es sobre bases farmacológicas de la contención química en animales bajo cuidado humano, de lo que pues estoy ahorita trabajando y haciendo. Bueno, un poquito para ponernos en contexto, les voy a presentar un poco de esto de la contención química, ¿no? Bueno, todo es a partir del uso tal vez de buscar algún fármaco o alguna sustancia que pues empezara como a causar quizá algún efecto en pues, los organismos para que pues se tranquilizaran. En este caso, bueno, todo empezó en el Medio Oriente o en América por el uso de las cerbatanas, ¿no? El uso de estos instrumentos para poder de alguna manera pues hacer que los nativos de ese lugar pues se defendieran, ¿no? De los invasores. En este caso, bueno, impregnaban los dardos de que se usaban en las cerbatanas con curare, que es un bloqueador neuromuscular, que ya después, bueno, con el tiempo, pues empezó a indagar o investigar un poco más en esta sustancia y entonces, bueno, ya poderla utilizar de manera clínica, ¿no? Pero al principio, pues esto era, ¿no? La gente pues, se preguntaba por qué, pues se paralizaban de alguna manera estos individuos a la hora de ser, pues, ser bantaneados por este, por la gente de los nativos, ¿no? De ese lugar. Y bueno, ya después con el tiempo, pues lo más actual o lo que ya se empezó a usar en medicina veterinaria para el uso de la contención química fue la creación de Wildlife Pharmaceutics por el doctor William Lance. Él en 1981 fue quien funda esta empresa que es la empresa dedicada a distribuir fármacos para el manejo de fauna silvestre o de zoológicos, ¿no? Y en el 2008, como dato curioso, pues se establece esta empresa en México y es uno de los grandes proveedores de los medicamentos, ¿no? En esta área de fauna silvestre. Y bueno, en la actualidad, pues lo que se busca es realmente el bienestar animal, ¿no? A realizar estos procedimientos con todo lo que conlleva y también pues mantener bien a estos animales durante el procedimiento, incluso pues como lo platicaba el doctor en la mañana, pues el uso ya de una monitorización anestésica, ¿no? Hacer protocolos de manejo para la contención química, que es lo que aquí se hace, uso de esta tecnología para la monitorización y bueno, una mayor investigación, ya que pues son especies que pues están en vida libre, ¿no? No es como quizá un perro o un gato que alguien tiene en su casa, incluso para los animales no convencionales, ¿no? Como un cuyo, hámster, todos estos que
ya empiezan a formar parte pues de nuestras mascotas del día a día, pero bueno, en este caso pues son animales de zoológico, ¿no? O incluso en vida silvestre, que son los que están en áreas naturales protegidas o en algún otro centro de rehabilitación incluso. Y bueno, ya como tal, el uso de métodos de inyección remota, ya no como, ya sí la cerbatana quizá todavía, pero ya se empiezan a implementar tecnología para poder pues disparar dardos más lejos y con mejor precisión, ¿no? Para pues poder dar en el blanco y hacer el procedimiento adecuado a lo que pues en ese momento se tenga que realizar. Bueno, en este caso pues vamos a platicar un poco de la contención química. Para todas las contenciones químicas que quizá quieran realizar en el área de zoológicos o en el área de estos parques, pues primero se tiene que hacer una planeación. Esto, obviamente, si hay urgencias o si sale alguna situación que que salga de esta planeación, pues bueno, se tendrá que realizar a su manera, ¿no? Con sus medidas. Pero bueno, lo ideal, pues siempre es realizar una planeación. Esta planeación, pues es realizarla para que uno tenga unos pasos, o si a seguir, en el caso de, por ejemplo, que se escape un animal, ¿no? Que haya alguna fuga, o pues que se quiera realizar algún manejo como tal, quizá un manejo reproductivo, quizá un manejo, por ejemplo, en esta temporada, ya los venados, los gamos ya empiezan a mudar bueno, a crecerle sus astas. Y entonces, pues para entrar en etapa reproductiva, y obviamente hay peleas, entonces, pues se tiene que hacer el manejo para evitar pues estas peleas, ¿no? O incluso un traslado de algún animal, bueno, así se nos pueden ocurrir muchas cosas, ¿no? Entonces, aquí lo que les pongo es para qué se va a hacer el manejo, por qué se va a hacer el manejo, cómo y cuándo, ¿no? Porque obviamente, pues una cosa es quizá realizarlo, no sé, aquí por ejemplo hay safari, entonces bueno, hay un área safari, entonces pues hay manejos que se realizan ahí, ¿no? Pero por ejemplo los felinos tienen su casa de noche y la mayoría de los manejos pues es donde quizás se lleven a cabo. Bueno, otro es que se tiene que tener este equipo de inyección remota, como les digo, puede ser, ya hay rifles, pistolas incluso, son a base de presión de aire y entonces pues disparan los dardos, ¿no? A a, pues a una distancia para poder pues contener al animal, en este caso digo no acercarse lo suficiente porque hay animales que quizás sean muy agresivos, ¿no? Y bueno, y pues utilizar los fármacos indicados, ¿no? O el equipo, todo el equipo adecuado. Hay algunas limitantes, quizá, por ejemplo, que los dardos son de cierta concentración, hay dardos que son reciclados, hay dardos que no, pero dependiendo quizá de la concentración del fármaco, es el dardo que quizá utilicemos. Y bueno, la otra es justo eso, ¿no? Lo que veníamos platicando, bueno, lo que venía platicando el doctor y lo que hemos estado viendo, que es monitorear los signos vitales, ¿no? Monitorear pues la función cardíaca, la respiratoria, quizá un poco en este caso pues esté limitada a pues tener como un espacio, bueno, sí quizá hay un quirófano aquí, por ejemplo, pero pues digo, trasladarlo desde un safari hasta el quirófano, pues está lejos. Entonces, pues todo pues se tendría que realizar ahí, ¿no? Monitorear la saturación, pues quizá de oxígeno, la temperatura o la presión arterial con todo lo que hemos visto. Se pueden hacer estos trabajos para que quizá ya en estas especies se pueda utilizar, que ya se hace, les voy a presentar ya conforme vaya pasando las presentaciones, algunos artículos donde incluso ya se hace esto, ¿no? Bueno, vamos a empezar ya como tal con los fármacos que se utilizan aquí en fauna silvestre, quizá no sean todos, pero son los más utilizados, los que más importancia o relevancia tienen, ¿no? Para que se puedan utilizar pues en esta práctica. Bueno, una de estas cosas pues es obviamente pensar en que se tiene que tener una droga anestésica pues ideal, no solo para el área pues quizás de pequeñas especies o de grandes, sino también para el área de fauna silvestre, ¿no? Pues que tenga un gran índice terapéutico, pues para compensar pues digamos estos errores de peso, porque obviamente pues hay veces que no se puede empezar como tal los animales, ¿no? Quizá tengas alguna referencia, pero no todos son iguales. Que quieras, no sé, anestesiar un bisonte o un antílope eland, por ejemplo.
no sé, algún otro, ¿no? Incluso algunos camélidos o ungulados. Bueno, tiene que tener alta concentración para que pues con una sola aplicación puedas llevar a cabo pues tu procedimiento, ya sea para anestésico o anestésico. Obviamente, pues sí, hay anestésicos que necesitan más dosis y hay otros que no tanto, ¿no? Pero pues digo, esto es en relación pues al animal, ¿no? Imagínense pues tratar de sedar, no sé, a un elefante o incluso no tan lejos, pues un bisonte, pues sí son animales bastante grandes. Bueno, que estas drogas pues sean de larga duración, que se puedan mezclar con otras drogas y tengan un tiempo de inducción pues que sea rápido, ¿no? Obviamente esto pues se hace para cuando uno realiza estos procedimientos, pues poderlos realizar lo más rápido posible y pues que esto de alguna manera no sé, que el manejo que se tenga que realizar en este animal pues sea rápido, ¿no? Sea ya lo que se tenga que hacer sin que el animal pues tenga ese riesgo de que se levante porque pues, es un riesgo pues también para nosotros, ¿no? Que sea buen sedante, que tenga buena relajación muscular y que la calidad de la analgesia pues sea la correcta. Esto, obvio, pues tiene que ser, pues sí, uno busca, como les digo, les digo, el bienestar animal, ¿no? Tiene que tener una buena analgesia para que el animal pues no sufra, o digo, obvio, a la hora de disparar, a la hora de hacer el impacto, con el dardo, pues evidentemente eso pues duele, ¿no? Pero pues durante el procedimiento, eso es lo que, eso es lo que se tiene que evitar, ¿vale? Este, ¿Alguien tiene alguna duda, alguna pregunta? ¿No? Hoy nadie le pregunta nada. Bueno. A mí me tocó, ya no me dejó entrar. Pero este está padre. Ok. Y obviamente, pues los mínimos efectos colaterales, ¿no? Ya sean locales o sistémicos, dependiendo de la vía de administración en donde pues coloquemos este fármaco, estos fármacos. Doctora, ¿me pueden esperar unos 2 segunditos nada más? Permítanme nada más unos 2 segundos, permítanme. Ok, gracias. Bueno, en lo que el doctor regresa, les dejé otro enlace aquí en el chat, por favor, por si quieren copiarlo. En él van a encontrar ahora información y tenemos algunos libros acerca de fauna, incluyendo, obviamente, les comentaba yo en el chat, acerca de fisiología, pero también acerca del manejo químico, obviamente la farmacología para este tipo de individuos, donde son diferentes. ¿Vale? Listo, Luis, gracias. Sí, perdón, doctora, lo que pasa es que ando aquí en el trabajo y de repente me hablan. Bueno, entonces, bueno, estas son